Marè abhâjâng maghrib, maghrib ghi' ta' abhâjâng, marè adzan, dhikkeran. Wujud qidam baqa mukhalafatu lil hawadisi. Dhikkeran. Mangkèn ca' dhikkeran sè èbâca bânnè Allah wujud. Zaujati anti habibati anti. Ngaji kè kok. Arè pamolè kadâ' bânnya' lagi sudah, Bang. Bi' na'-kana' mangkèn zaujati nèka nyangghu dhikkeran, Ka'. Padahal zaujati nèka napa artèna zaujati? Tang binè. Kan sanèka artèna, kan, ghi? Berhubung ca' Arab, nyangghu dhikkeran, èkadhikker marèna abhâjâng. Èngghi. Ta' sadhâjâ ca' Arab nèka, wah, sholawat, Bu. Ca' terro kan. Kil mahwadir. Wala salamin ba'id. Wala risala ya hadir. Biar di sa'il barid. Sè gini, Allah, Allah, iko. Padahal ajâ lagu cinta. Berhubung ca' Arab nyangghu sholawat. Ca' ghulâ nèko YouTube ri' bâreng bâdâ orèng ca' Arab. Wah, ya tèrtani, wah, amin, amin, amin. La, wah, bas, ma fi muskil. Tayyib, la, la. Allah, amin, amin. Padahal ghighir, wah. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, kapan ca' Arab pas nyangghu shalawat kabbhi sini. Bhunten, hadirin. Mon lambâ' asli. Ya Sayyidi, ya Rasulullah, ya man lahul jah indallah. Ngangghuy kaset lambâ'. Baterè ta' kowat. Aobâ monyè. Kan aobâ lambâ'. Baterè pan tadâ', wah, laèn monyèna, ro. Ko' nangko' enga' monyè jhârângkong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsana. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Al-ayah, sadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para habaib, secara khusus Habibana wa Sayyidana Hadratal Habib Ja'far, dâ' salèrana bhâdhân kaulâ cintai, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kiai Haji Sodikin Hasan, selaku pengasuh Pondok Pesantren Al-Mubarak. Ajunan sè molja Kiai Haji Fathur Rahman, Sarjana Agama, selaku Direktur Lembaga Pendidikan Islam Nurul Ulum, Kiai Syaiful Khair, S.Pd., selaku pengasuh Pondok Pesantren Al-Mubarak, Kiai Maspu, S.Th.I., Kepala MA Nurul Ulum 1, Kiai Muhammad Jailani, Magister Pendidikan, Kepala MTs Nurul Ulum 1, Kiai Ahmad Rafiq, Magister Pendidikan, selaku pemangku Kepala MI Nurul Ulum 1, Kiai Ahmad Nasir, S.Pd., beliau selaku Kepala MDT Nurul Ulum, ta' kalèp ajunan Kiai Jumat Rawi, Dewan Pendidikan Lembaga Pendidikan Islam Nurul Ulum, bân sadhâjâ para ghuru, para alim, para ulama sè hadir, nyo'on sapora, ta' bisa nyebbhut sadhâjâ karna katerbatasan pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut satu per satu, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, secara istimewa ajunan Bapak Haji Mudallir selaku pemangku Dhisa Mandala beserta seluruh jajaran aparatur dhisaèpon. Ta' kalèp ajunan Haji Zainur Razi, Magister Pendidikan Islam dari Kementerian Agama Sumenep yang kesempatan malam ini juga hadir di tengah-tengah kita. Bân sadhâjâ hadirin hadirat, muslimin dan ibu-ibu muslimat, wali santriwan dan wali santriwati, jam'iyah sholawat, napa nyamana, Jeng? Al-Abrar, sè ampon mimpin sholawat areng-sareng. Ngèrèng ngatorraghi sokkor dâ' ajunan Allah. È sa'at mangkèn kaulâ bân ajunan bi' Allah ètakdir alèngghi apolong dâlem kabâdâ'ân sehat, kalabân tojjhuwân adu'aaghi pottra kaulâ ajunan sè bâdâ è Lembaga Nurul Ulum, mandhâr bi' Allah èpadhâddhi na' poto solihin bân solihat. Èpadhâddhi na' poto sè nyellebbhin dhunnya akhèrat. Bân samoghâ'â pottra-pottra kaulâ ajunan ka'dinto dhâddhiyâ pottra sè jhughân bisa ngangkès kaulâ bân ajunan salaku orèng seppona èghibâ dâ' ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, sè ka'dimma shalawat bân salam ka'dinto bhâkal dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan èsyafaati bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim." Samoghâ'â sadhâjâ sè hadir maso'a kalompo' bân golongan sè èsyafaati bi' Ghustè Kanjeng Nabi, sehingga sadhâjâ sè hadir tadâ' sè nyeddhing dâ' ka narakana Allah, bân sadhâjâ èpamaso' dâ' ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah, dân kaulâ serrèng acarèta. Ada satu negara namanya Jepang. Onèng Jepang, ghi? Jepang nèka ampon ten ka bârâ', Bi'. Jepang ini dulu pernah diserang oleh negara Amerika pada akhir Perang Dunia Kedua. Amerika ka'dinto menjatuhkan bom atom di dua tempat di Jepang. Satu di Hiroshima, yang kedua di Nagasaki. Asta tèngghi ka tèmor. Wah. Ka lao' pas. Dâpa' ka lao' pas ka bârâ', dâpa' Gending, ka lao'. Tembus Prenduan ka bârâ', lèbât Juanda. Torot lè bingung. Jhâ' kodhu kèng sampèyan, jhâ' makè sacarèta ta' tao kèya. Iyâ la ongghu lè. Jepang hancur lebur. Bom atom yang dijatuhkan oleh Amerika di Hiroshima dan Nagasaki menjadikan Jepang nèka hancur total, hadirin. Pada waktu itu yang menjadi Perdana Menteri di Jepang namanya Hirohito. Hirohito ini menjadi Perdana Menteri sekitar mulai dari tahun 1926. Ketika Jepang hancur lebur dengan bom atomnya Amerika, yang dilakukan Hirohito ini sebagai Perdana Menteri bukan membangun struktural infrastruktural di Jepang, tapi Hirohito menyuruh kepada seluruh bawahannya untuk mencari dan mengumpulkan guru yang masih hidup. Sarè'èn ghuru sè ta' matè. Bâdâ bârâmpa ghuru sè ghi' odi', bâdâ bârâmpa ghuru sè ta' èteppa'è bom. Kumpulkan semuanya. Kita bangkit kembali dengan cara menghidupkan kembali pendidikan di Jepang. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, saamponna Jepang ka'dinto mengumpulkan guru-guru, akhirnya datanglah air dan tisu. Lè ma' èberri' gelas, oh, bâdâ aèng. Engko' èberri' gelas dâ' apa-apa, nana. Lè ma' èghibâ polè, jâ. Iyâ. Kèng èpatao bâriyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Saamponna Jepang memperbaiki pendidikan, hadirin, 10 tahun setelah dijatuhkannya bom atom, Jepang mampu mengalahkan Amerika di bidang teknologi. Amerika sè ngebom Jepang, 10 tahun setelah bom dijatuhkan, Amerika dikalahkan oleh Jepang. Bahkan sampè' mangkèn di bidang mesin, Jepang ka'dinto pagghun unggul. Mangkana sampè' orèng kanto, mon la kalowaran Jepang, pastè ghântheng. Lambâ' ghi' ta' osom mesin, è kanto nèka mon bâdâ todi'-todi' garpu, pas bâdâ jhejjhâlâng. Teppa' ka jhejjhâlâng binè' ngarana. Ngara makè jhejjhâlâng bâdâ janda pirang kèya rè mèwa. Ro-moro nyèyom, mè' tao jhâ' ghântheng sè kona jhâ'. Arè pamolè kadâ' rè. Empa kabin bân jhejjhâlâng bi' ko' akhir-akhir. Allahumma sholli ala Muhammad. Lè, rèya tako' sè anga-anga ko'. Tako' pas maso' ka lo'-colo'. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana dhimèn, mandhâlâ nèka mon bâdâ todi'-todi' garpu, pas bâdâ bâca'anna Japan. Buh, nèka pastè tajem nèka. Bânnè karo todi', makè senter lambâ' bâto tello' rowa. Mon buri'ing, buri'ing senter. Nyanggu buri'ing apa, bi'? Nyanggu buri'ing jhejjhâlâng, deng. Mon buri'ing senter nèka pas bâdâ bâca'an Japan aghâmbhâr macan nèka lambâ' larang ta' kabbhi orèng andi', Ka'. Taon 90 lambâ' orèng mandhâlâ rèka sè hebat bânnè sè andi' sepèda, jhâ' sepèda dâ' rèng andi' ghi'na. Kèng mon andi' senter bâto tello', baterena ABC, kapan baterena ta' kowat pas èthèk-thèk. Marè èthèk-thèk èjemmor pas èpasang senter tèra' polè marè. Nèka la hebat. Kalau sudah ada bacaan Japan, buh, diakui dunia. Sampè' mangkèn Jupiter ro, Jepang ro, Ka'. Mangkana ènyamaè Yamaha, jhâ' polana Jepang. Jhâ' sakènga di Arab ènyamaè Yamahmud. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dari Jepang kita belajar, hadirin, bahwa sebuah negara kalau ingin maju dan berkembang, maka tidak boleh tidak yang harus diperbaiki pertama kali adalah pendidikan. Kalau pendidikan sudah baik, mon pendidikan ampon ghântheng, boh, tinggal menunggu regenerasi pergantian. Syibabul yaum rijalul ghad. Pemuda di hari ini adalah pemimpin di masa yang akan datang. Mon na'-kana' ngodâna ampon pènter, pendidikan ampon memadahi, ilmunya dikuasai, maka 30 taon, 40 taon sè bhâkal dâteng, po-seppona sè dâ'-adâ' secara akal, sè dhâddhi pemimpin, sè dhâddhi camat, sè dhâddhi kalèbun, sè dhâddhi napa'a saos tokoh masyarakat dan bagian dari masyarakat adalah pemuda-pemuda hari ini. Mon na'-kana' ngodâna ampon andi' èlmo, jhâ' kobâtèr, mandhâlâ di masa yang akan datang, insyaallah mampu mempertahankan kabâdâ'ân mangkèn. Pagghun saè, pagghun bhâghus, pagghun agamis, berakhlakul karimah, insyaallah akan menjadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin. Mon mangkèn ta' kobâtèr, Ka', jhâ' kèyaè ghi' bânnya', habaib ghi' bânnya', ghus-bhâghus, èngghi napa èngghi? Lha, partanyaan aghulâ mè' noro' ètto aèng nèka. Nah? Ngater dâ' remma. Du kalè aèng èghi bâbâli polè. Mandhâr abâliyâ polè, engkal abân lam-talem dâ' ghi. Maksud. Alhamdulillah. Dâ' remma nèka èbâli aèng ta' èbukka' nèka. Napa èro ghibâ molè ka roma dâ' remma nèka. Ta' langkong bukka'aghi. Oh, enten nèka dhika. Lè kènèng ghibâ molè. Allahumma sholli ala Muhammad. Kemma todhungnga mè' kala' nè. Bu, palang sampèyan nè. Èsoro mokka'aghi aèng bân ca-koccana èpaghemmedhâ sakalè. Arèya mon toro' ghu'-lagghu' makè sè lebbâr bânnya' èlang tatangghâna arèya mon. Sakalangkong. Allahumma sholli ala Muhammad. Èlang marghâna kèco' todhungnga ghi' bhuru ro. Apa sè èbahas ghi' bhuru ghun? Pon, pendidikan ghi, pendidikan. Mon mangkèn ta' kobâtèr, hadirin, mangkèn ghi' èsaè ghi' nangan. Jhâ' ajunan nèka alumni bhâghus lambâ', jhâ' sampèyan nèka lambâ' ghi' kènèng ghi' ghus-bhâghus, Ka'. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi mon mangkèn mandhâlâ nèka èsaè, wajar, hadirin. Apa napa? Dulu masa mudanya sampèyan, Bu, man-nyaman lambâ', Ka'. Teknologi ghi' ta' maso', en-maènan ta' patè bânnya', lakè' binè' ta' padâ bân mangkèn, HP lambâ' tadâ', TV lambâ' tadâ', sepeda motor lambâ' tadâ', ngalèlèng ka jhâuna lambâ' tadâ', bhender? Lambâ' malem nèka adâ' rèng ngalèlèng, kapan para' maghribbhâ, ca'na rèng Madhurâ jhâ' arè, èpakon maso' ka roma, bi' sètan èko mon lambâ'. Mon mangkèn sètanna tako' sè kalowar. Bânnya' ghâllu orèng è lowar mangkèn. Ta' èngghi, Ka'. Jhâ' mon lambâ' nèka orèng ghi' ghus-bhâghus, rè'-narè' ta' ollè kalowar, lem-malem ta' ollè kalowar, kodhu bâdâ è roma. Ta' ollè ajhâlânan lambâ' nèka. Bân lambâ' nèka orèng ghus-bhâghus, adâ' bângal asompa billahi. Mangkèn, teppor kèlap ngalto' mangkèn. Bânnè karo billahi sè kalowar. Kan sudah laèn mangkèn nèka, ta' padâ bi' zaman kona ampon. Sudah ada pergeseran nilai, akhlak, ghus-bhâghus rèng kona, Ka'. Rèng lambâ' nèka mon lèbât, bâdâ rèng seppo è bâbâ lèbât è attas, tanangnga èpakabâbâ, ta' langkong, ghâlânon, mangkèn asapèdaan, titit, èko. Ta' osom ghâlânon mangkèn, Ka'. Mon lambâ', "Assalamualaikum," ta' langkong pong lèbât, bâdâ rèng ngarè' è bâbâ, makè la ngarè', è attas lèbât. Ètanya'aghi lambâ', "Pong lèbât, tè?" "Iyâ, Na'." "Ngarè', tè?" "Enjâ', Cong, ngènom kopi," èko. Iyâ la peddhâng neggu' arè', ètanya'aghi ngarè'. Tapè ghâlânon lambâ' nèka, Ka'. Ghi' malarat, ghi' laèp. Aghâlânon. Mangkèn. Adâ' rèng aghâlânon mangkèn nèka. Adâ'. Adhidhit jiyâ la. Bi' ghulâ èkabâlâ è man-ka'emman. Èyatorè ngangghuy dhidhit, kor mosona dhidhit kèya. Sapèda taghepok bân sapèda, sapèda bân mobil, dhidhit lo' pa-apa, rèng padâ dhidhit jiyâ. Mon rèng ngarè' jhâ' dhidhit, sè ngarè' jhâ' ta' andi' dhidhit, kon. Iyâ ta' iyâ? Otabâ sampèyan mon ngarè' ghu'-lagghu' makè ta' ngèbâ sapèda, ngèbâ klaksonna lèka, Ka'. Dhâddhi mon è attas dhidhit, jâwâb dhidhit, padâ iyâ, dhi bâbâ ta' man-toman sakalè. Arè soro molè kadâ', yâ. Pon la molè kadâ'. Salampong èco' antu tupa butol, yâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Sudah berubah, hadirin. Boh, mon lambâ' jhâ' ghi'. Ghi' adâ' panakèng, makè adâ' ponapa, lambâ' ghus-bhâghus orèng. Èngghi napa èngghi? Dhâ'âr lambâ' sè èdhâ'âr malarat. Obâng lambâ' ta' padâ bân mangkèn, Ka'. Lambâ' obâng nèka malarat. Kèng barokah lambâ'. Sè ollèya pèssè 10.000, abit lambâ'. Kèng mon kadhung èkollè 10.000 nèka, mon karo 3 bulân ta' lowang, hadirin. Mangkèn saarè bisa ollè 1 juta. Kèng abit 1,5 juta. Kan ghi' andi' otang 500, jâ. Ta' barokah mangkèn nèka, tarapas. Zaman kona, hadirin, bos, jân bu-kembung lambâ'. Jâ' dumpitta lambâ' è bâdâna. Lah, iyâ, Bu. Makè lakèna tako' sè mokka' ro, Bu. Mon lè' sè bâ' dinna' pèssèna ro. Ta' kèra lowang, hadirin. Iyâ, mon dhing po-seppona lambâ' pas bâdâ sè lèrètna dâ' iyâ ro. Èngghi. Kèng atutup, rèng lambâ' nèka atutup, Ka'. Mon ngala' pèssè lambâ' ghi' entar ka budina roma ghâllu dâ' iyâ kan. Kan èngghi, Bu. Rèng lambâ' makè pèssèna bâ' dinna', mon ngala' pèssè ro buru ka du-padduna roma ro èkala' lèng-alèngnga dâ' iyâ. Lo' padâ bân sampèyan mangkèn rowa. Mon sampèyan mangkèn makè dhâggu pangajiân tan-mantan rowa, kèyaè acara mèlè satengnga jhâm, pas ana'na nangès. "Oe, oe," jhâ' makè dhâ'eng kèyaè, pas èngghi, Ka'. Pas makalowar bhegghân. Sè acaramah, Kholil Yasin. Yâ, dâ'. Yâ, mangkana acaramah meddem, hadirin hadirat muslim, padâ iyâ, Bu. Yâ, pagghun dâ' iyâ, hadirin hadirat. Dâ' iyâ. Molè ro ghulâ mèkkèr, "Alhamdulillah, tang mata ghi' paddhâng," dâ' iyâ ko'. Yâ, jhâ' lo' nyarè kèng èangka'è, Ka'. Jhâ' hahaha, kalompo' kakè rè, Bu. Dhâddhi, mon ajunan mangkèn nèka kalompo' salamet, hadirin. Maka mangkèn yang menjadi pertanyaan, bagaimana dengan anak-anak kita? Bâ'engghiyâ pottra kaulâ bân ajunan pagghun saè, hadirin? Bâ'engghiyâ di masa yang akan datang pottra kaulâ bân ajunan pagghun saè padâ bân mangkèn? Karna mon nèngalè kabâdâ'ân, lambâ' ajunan ghi' anom bân kabâdâ'ân mangkèn laèn napa ta' laèn? Aobâ napa ta' aobâ? Aobâ, Ka'. Laèn mangkèn nèka. Napana sè laèn? Semuanya berbeda. Lambâ' biyasa orèng ka'dinto sè èbâca berkaitan kalabân Allah. Bhender. Lambâ' orèng mon adzikkiran sè èmaos Allah, hadirin. Marè bhâjâng maghrib, maghrib ghi' ta' abhâjâng, marè adzan, dzikkiran. Wujud qidam baqa mukhalafatu lil hawadisi. Dzikkiran. Mangkèn ca' dzikkiran sè èbâca bânnè Allah wujud. Zaujati anti habibati anti. Ngajhi kè kok. Arè pamolè kadâ' bânnya' lagi sepeda. Bi' na'-kana' mangkèn zaujati nèka nyangghu dzikkiran, Ka'. Padahal zaujati nèka napa artèna zaujati? Tang binè. Kan sanèka artèna, kan? Berhubung ca' Arab, nyangghu dzikkiran, èkadzikir marèna abhâjâng. Kan èngghi. Ta' sadhâjâ ca' Arab nèka pas sholawat, Bu. Jhâ' terro kan. Kilmah walau jabaral khadir. Wala salam min ba'id, wala risala ya hadir. Biar di sa'il barid. Sè gini, Allah, Allah, iko. Padahal ajâ lagu cinta. Berhubung ca' Arab nyangghu sholawat. Ca' ghulâ nèko YouTube ri'-bâri' bâdâ orèng ca' Arab. Wah, yâ tèyang tanè, Pak. Amin, amin, amin. Yâ, tengah siaran langsung ca' Arab. Amin, amin. Kèr-pèkkèr ghâmpang. Sampèyan mon andi' binè, usahakan nyarè binè sè marè dâri Mekka, Ka'. Sampèyan ajhâr ca' Arab kèya. Mon atokar ro ca' Arab. Bi' tatangghâna ma' lè nyangghu istighosah. La, bas, ma fi mushkilah. Tayyib, la, la. Allah, amin, amin. Padahal ghighir, Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, kapan ca' Arab pas nyangghu shalawat kabbhi sini. Bhunten, hadirin. Mon lambâ' asli. Ya Sayyidi, ya Rasulullah, ya man lahul jah indallah. Ngangghuy kaset lambâ'. Baterè ta' kowat. Aobâ monyè. Innal mus. Kan aobâ lambâ'. Baterèna pan tadâ', wah, laèn monyèna. Ko' nangko' enga' monyè jhârângkong. Jhâ' makè TV lambâ' kapan aghi ta' kowat pas ghâmbhârrâ kènè' ka tengnga, ro. Hitam putih, pan terro abârân, èberri' kaca biru, pan kacana èpasang, ghighina biru kèya. Ta' iyâ lambâ', Ka'. Sponsor ro èpatè'è pangiritan. Tapè ghus-bhâghus lambâ', jhâ' karo nèka lambâ'. Jhâ' bur-lebburrâ lambâ' karo kèng nèko TV nèka. Marè nèko TV nèng è tanèyan ngambâ' terbang lèbât. Pan pesawat lèbât, "He, terbang, mènta pèssèna èko." Mon la helikopter lèbât bânnè karo sè kènè', embana tèdung èjâgâi, "Wah, helikopter, Pak, keluarga makanan." Iyâ, jhâ' lebur mènta monyè anè. Allahumma sholli ala Muhammad. Ghi' bhâghus, hadirin, zaman ghi' bhâghus. Mangkana ghulâ ghellâ' ngabâlâ è, napa? È Karang Nangka ghi'. Jhâ' mon lambâ' nèka, jhâu lakè' binè', Ka'. Mangkana makè lakè' lambâ' mandina abângkang, bâk aman lambâ'. Kan abângkang lambâ', kan? Kan mandi ka somor lambâ'. Kan ta' andi' jeddhing. Bâgi' di attas, èbukka' sarong, ro. Pas ètekkem. Jhâ' ro'-noro' aghi, Bu, jhâ' ro'-noro', apa kana. Terros masemma', dhi. Dâpa' ka somor, nèmbâ'â, karè sèttong ta' ngettong èpanekkem. Polana ta' bisa, pas èpelkot è bâkto budi. Lebur, dhi adâ', ta' èkatèla', dhi budi ghu ta' pas enga' Upin Ipin, Ka'. La pamolè kadâ' bâkal, Ka', Tapè lambâ' saè makè sanèka, hadirin. Èngghi napa èngghi? Abu, mon mangkèn bahaya, Ka'. Mangkèn nèka bahaya. Lambâ' nèka tako' orèng nèka. Todus tako'. Mangkèn tako' bân todus nèka tadâ', hadirin. Bhender? Adâ'. Mangkèn nèka orèng, padahal, "Illa ladaihi raqibun wa atid." Manossa nèka kanan, bâu kanan malaèkat Raqib, bâu kacèr malaèkat Atid. Ta' tako', tako'an ka polisi rèng mangkèn, Ka'. Èngghi napa èngghi? Tako'an ka polisi. Ka Pangèran bân ka CCTV, tako'an ka CCTV. Mon bâdâ Indomaret, pas bâdâ bâcaan, "Toko ini diawasi CCTV." Aman. Coba jhâ' bâri' CCTV, pas bâri' bâcaan, "Ittaqullah haitsuma kunta, wa atbi'is sayyi'atil hasanat." Bânnya' mènnya' bherrâs èlang, Ka'. Oleh karena itu, mon bânnè pendidikan sè èpabeccè', hadirin, kobâtèr karena lakar dhâbuna ulama, ada yang menyatakan hadis, ada yang menisbatkan kepada Imam Syafi'i, bâdâ sè adhâbuwâghi dhâbuna ulama, "Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi." Pasèra orèng sè terro saèya bâdâ è dhunnya? Bil ilmi, kodhu ngangghuy èlmo syariat. "Wa man aradal akhirah," mon terro salamet è akhèrat, "fa alaihi bil ilmi," kodhu ngangghuy èlmo syariat. Èlmo neng kalimat nèka èsebbhut tello kalè. Kèng tello kalè sè èsebbhut nèka maksodda ca'èpon ulama èlmo syariat kabbhi, hadirin. Mè' ètemmo karna ngangghuy ma'rifat. Jhâ' sakèng ngangghuy nakiro berarti tello kalè nèka èlmona èn-laèn. Karna ngangghuy èlmo kabbhi, bâdâ alif lam kabbhi ca'na na'-kana' santrè. Ketika ma'rifat ka'dinto èbâli'i du kalè, maka sè budiyân bân sè adâ'ân nèka sèttong. Artèna, mon terro salamet è dhunnya, kodhu pakaadâ' èlmo syariat. Mon terro salamet è akhèrat, kodhu pakaadâ' èlmo syariat. Mon terro salamet è dhunnya akhèrat, kodhu pakaadâ' èlmo syariat. Alhamdulillah, pendidikan kita, meskipun formal, meskipun MI, meskipun MTS, meskipun MA, di bawah naungan yayasan dan diprakarsai oleh kiai, asatidz, dan para ulama. Artèna, pagghun èlmo syariat èpakaadâ', pagghun akhlak èajhârraghi, pagghun makaadâ' nilai-nilai agama. Jhâ' kobâtèr mon sè neggu' kèyaè, Ka', pottrana sampèyan bhâkal aman. Amin, kota. Cengngeng. Ngantok sampèyan. Mayu molè, Ka'. Makè ghulâ nyangghu ta' lesso jhâ' ghulâ mangkat ghellâ' ghi' lagghu pokol 7. Kol 7 ka Pamekasan ghulâ. Kol 12 bâli polè ka Sampang. Dâri Sampang abâli ka Songennep. Jhâ' sèng malem matto' ghulâ ongghâ tello kalè. Mara bâjângaghi, Bu', tello kalè, Bu'. Ghi' buru sè dâ'-adâ', Karang Nangka. Nomer 2, Mandala. Nomer 3, è roma polana toj. Mèla bâdâ janda pirang, ma? Iyâ, iyâ, iyâ. Ta' ghi' molè kok, na. Ayo, na, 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 na. Mana andi' tarètan binè'? Allahumma sholli ala Muhammad. Cuman sanèka ca'èpon ulama sanèka. Ternyata pendidikan nèka bhâkal saè, pendidikan nèka bhâkal bhâghus. Nèka kodhu èmolaè dâri bibit yang akan menjalani pendidikan. Sèra, nèka nè, mabârâ' nè. Nèka bârâ' ghi. Karna ghulâ posang, ca'na ghulâ adhep tèmor ghulâ nèka. Nèka nè, bun bârâ' nè, embu' rèya. Pottrana sampèyan mon terro saè, sè pokon pabecce' kaadâ' embu' rèya. Mon embu' rè saè, saè kabbhi. Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Al-mar'atu imadul bilad." Pang-pangnga dhisa nèka bân pang-pangnga naghârâ nèka nè, bun bârâ' nè. Mon nèka saè, fa idza saluhat, salahatil bilad, dhisa nèka bhâkal saè. Kèng mon rèng binè' nèka rosak, bhâkal rosak, hadirin. Apa-napa mè' saka'dinto? Karna orèng binè' ka'dinto berpengaruh, bhâghus ta' bhâghussa kaulâ bân ajunan. Dan kaulâ setiap acara sering ngabâlâ, è dâlem keluarga nèka pemimpinna rèng lakè'. Kèng makè pemimpinna rèng lakè', sè èkatako'è rèya. Ca' ghellâ'. Tèngghu lakèna pa'-kèpa' kabbhi, jâ. Wah, kok. Tanggi, Ka'. Kan rèya imamma. Kèng makè imamma jâ' apa ca'na rèya. Rèng lakè' makè lambâ' ta' èmanan, binèna cerrè'. Ta' kèra ri'-berri' sampèyan. Bâgi kabbhi, bâgi, Ka'. Mon parlo kakè la ngallè ka mabârâ' jâ'. Burung sè ri'-berri' sè lakè' mon è bâdâ iyâ. Bhender? Ghi' ta' bisa, Bu. Lo' bisa. Napa ca'na sampèyan? Mon kadhung ollè adhâbu nèka, ta' nèng tabâng. Pokok. Mon la kalowar pokok, jâ, Ka'. Mon pokok èlabân, ah, buru ka mabârâ', ah, ngoca' kadhibi', "Sèng kakè, sèng kakè, sèng kakè, sèng kakè." Ngla' ghellâ' jâ. Jâ' sè lakè' ngoca' tello keccap, sè binè' tello jus ta' ambu sakalè. Jâ' sè lakè' karo atanya, "Roko'." Abu, jâ' amolè asar sampè' isya ta' marè. Roko', Lè', pola kèng kakè sarèng ghessan, masè è dinna' rèya ghellâ' mè' tadâ'. Rèng lakè' ta' èkarèna mon nya-tanya karèna arapa, ka engko' jâ' nè'-binè' mon ngènjhâm kodhu man ngènjhâman roko', jhâ' karo ngènjhâm kor ghi' ka dâpor. Karèna rèng binè' bânnè kèng ta' ruwet, bânnè kèng ta' rèpot, dimma ra-kora, dimma bâ-kombâ, dimma sè ghi' ana', jhâ' karo roko' ghi' naghi engko', mon sardhi bi' kèng ta' mella' bi' ghi' matana, iyâ. Karèna rèng binè' è dâpor jâ' ka bârâ' ka tèmor, kalo' ghâdhâ jâ' mon palanjhâng dâpa' ka Bhângkalan, pas ta' mèkkèr, dimma sè ghi' mèkkèr bâlânjhâ, pas ghi' roko' ghi' naghi engko'. Arapa ghi' ta' ambu, colo' teko ta' kokos, iyâ. Papan tekaè ongghu ta' èna karèna. Pèkkèr, Ka', bânnè kèng ta' ruwet, bânnè kèng ta' rèpot. Lesso engko' jâ, Ka'. Jhâ' karo kèng roko' lè ka pas ghi' naghi engko' sè. Ma' bisa akopa' kakè, Bu. Arè sè èkoca' kakè rèya, Bu. Ma' bisa ta' totodus, ya Allah. Arapa sè kowat napa la bâdâ bâgi, apa la tadâ' ta' tao kowa. Abu, jhâ' sambi abâto', Bu. Tako' ngelto' ka bâbâ dhâggi'. Ghellâng ta' marè akemmè sampèyan. Mon dhiyâ kan bâk sengka'an, Ka'. Èngghi napa èngghi? Jhâ' rèya, Abu, jhâ' kèng matao kalambhi tor kadhâng. Èngghi tellasanna, ro. Sè ngabâlâ ngèdingngaghi tegghâ' ta' bettah. Sè pas ta' anyabâ sakalè. Arèya, Lè', tang kalambhi engko' sè mellè bi' buwâ kan arè engko' online dâ' adhâng bârnana cocok, Lè'. Manabi dâteng pas ta' cocok. Cuman jhâ' karè èbâjâr bi' engko' èbâbâli ta' bisa. Iyâ naghin kala' kan bâk towa bârnana ta' cocok, lantang kolè' bâk sè mojelleng. Bi' engko' èkabâlâ ka tokang jhâ' èro bâk settè' ka attas, bâk attas, èrit, na' bâk pakerso. Cuman jhâ' rèngan ta' anu, Lè', arè bârnana. Arapa mè' cè' ghennang sè kowan. Mangkana mon nèka kadhung ghighir jhâ' labân, Ka'. Mon èlabân pas sampèyan nyambit, sala ta' kèra mennang, ta' kèra marè. Rèng binè' nèka mon ghighir sèttong carana. Bi' empèyan pas nèka. "Ambu, mayu ka tokona emmas." Ha, dâ' remma. Ngakopa'. Karo nèka dâ' kèya, Ka'. Mon ta' asalènan, yâ. Ghibâ ghuncèng sampèyan. Napa' ka tokona emmas. Dinna' lè' tokona emmas. Iyâ, Ka'. Mayu molè. Lah, sè ngajhâk mellè emmas sapa? Sè ngajhâk. Oddhiyaghi, Ka', oddhiyaghi. Mon ta' 2 bulân ta' èberri'i, yâ. Jhâ' panèraghâ, pas napang. Kapan napang, pas ghurra. Ocang sè lakè' tango' abinè bârâkay bhâi, Ka'. Yâ, ndhâ padâ napang, Bu. Lesso, Tat, lesso. Pala lesso kabâlâ ka sè lakè'. Engko' lesso, Ka', apa cang kakè thok-nyèthok dhibi', Ka'. Mon kalowar sampèyan ngangghuy kalambhi sè abâ'-sèbâ', rowana radheng. Mon tèdung bân lakèna pas acalanaan lebbis. Sala adâ' iyâ ghi' bâdâ rantai, iyâ bâdâ gembok ngapa, ro. Mon sè lakè' mokka' sampè' sobbhu ta' marè, Bu. Sala salèrèt nakarat. Ngècapo aèng bujâ èko arè. Alakèna sapa rè bahaya rè, Ka', rè. Sè bisa ngoca' aèng bujâ jâ, lho. Jhâ' calana bisa bâdâ bujâ, dhi dimma pèkkèranna sampèyan nèka bisa. Enten ghu'-lagghu' mon ngonjhâng ghulâ polè jhâ' bâgi entar rè, Ka', nè. Lèbât budi, engko'. Ampo lèbât budi sampèyan. Abu aongghu' rè. Palang arè, Ka', enjâ' binèna. Abu mè' ètabbhu apana ètabbhu jâ? Oh, nyangghu kè ngaraghâ. Apa? Sajjhâm korang dhiddhi', Ka'. Hah? Terros? Mènta dhâddhi tokang parkir bâ kakè, Bu. Dhâddhi pendidikan, hadirin. Ca'èpon ulama, pendidikan bhâkal saè. Terro dinèka ghâllu, Ka'. Terro dinèka ghâllu. Mon nèka saè, bhâkal saè. Apa napa sebab? Karena ana' ka'dinto bhâghus ta' bhâghus, sè partama kalè, nèka sebab panèka. Kodhu bhâghus kaadâ' nèka. Mon nèka bhâghus, ana' nèka ghâmpang bhâghus, hadirin. Mangkana Allah adhâbu, "Nisa'ukum hartsul lakum fa'tu hartsakum anna syi'tum." Nisa'ukum, raji-rajina sampèyan, hartsul lakum, panèka sabâna sampèyan. Ma' èkabâlâ sabâ rèng binè' nèka. Bânnè polana kennengnganna manja, bânnè. Marè kèdingngaghi, Bu. Ma' èkabâlâ sabâ rèng binè'. Ca'èpon ulama, orèng men-namen nèka mon terro ghântengnga sè kodhu èparhatèyaghi sabâna, bânnè bighi sè ètamen. Empèyan apolong ka bâbâ, pas molè kabbhi pasènna. Ngoca'na remma sala kabbhi, nè. Padâ ghâ-oghâ kabbhi sè aghellâ' kakè dâ' remma. Ghulâ kan dâ' rèng namen ka sabâ, sabâ maksodda. Orèng men-namen ka sabâ nèka, hadirin. Namen kacang otabâ namen mangghutto bi' kok marè. Namen kacong. Namen jhâghung. Orèng men-namen nèka saè ta' saè ka'dinto tergantung sabâna, Ka'. Makè ta' patè ghântheng bibit sè ètamennaghi, kèng mon sabâna jhulu', landhu ta' landhu? Jhulu' napa ta' jhulu'? Ètamennè padi, bânnè karo tombu padi mon sabâ jhulu', tombu bân bârebbhâna bhârâng. Dhâddhi tandhâna sabâ nèka jhulu' bânnya' rebbhâna. Tèngghu rajina. Nyennaè kok. Sanèka maksodda ghulâ. Perhatikan rajina sampèyan. Mon rajina sampèyan ka'dinto ahli jâgâ malem, hadirin. Mon rajina sampèyan ahli ngajhi Al-Qur'an. Mon rajina sampèyan ahli adzikir. Sè lakè' makè ta' ahli ibadah, pottrana pagghun bhâghus. Pasèra sè adhâbu? Asy-Syaikh Abdul Ghafur Maimun Zubair pernah menyatakan bahwa rèng lakè' nèka ta' begitu berpengaruh. Makè rèng lakè' bâk nakal ibadah. Kèng mon sè binè' ahli jâgâ malem, sè binè' ahli ibadah, sè binè' ahli adzikir, sè binè' ahli ngajhi, tèngghu pottrana pastè bhâghus, hadirin. Ta' parcajâ? Tèngalè è Mandala. Mon bâdâ na'-kana' saè, mon bâdâ na'-kana' pènter, mon bâdâ na'-kana' berprestasi, tèngghu rèng seppo binè' èngghâ. Jelas? Anè? Apa-napa? Karena ana' ka'dinto 9 bulân bâdâ è tabu' rèng seppo binè' rèya. Terros, 2 taon nyoso ka orèng binè'. Terros, molaè ghi' kènè' ro akantèt ka rèng towa binè'. Mangkana ka ana' nèka sèpat sè palèng lekkas dâpa' bânnè sèpatta bapa', tapè sèpatta embu'. Tèngghu mon embu' sabbhâr, ana' sabbhâr. Mon embu' calèpèr, padâ. Mangkana sampèyan jhâ' pongocan, "Cè' calèpèrra." Noron ka sapa? Noron ka kakè, jâ. Nèka, hadirin. Mangkana, ca'èpon ulama, rèng binè' èpakon pabhâghus ka adâ', rèng binè' èpakon pasaè ka adâ'. Mangkana bi' Kanjeng Nabi kan ètonton rèng lakè', molaè dâri arajiyâ, "Fadfar bidzatid din." Sènga' nyarè rèng binè' ka'dinto sè aghâmana bhâghus, taribat yadak, maka sampèyan bhâkal ontong. Apa-napa? Karna mon binè' ka'dinto ampon saè tako' ka Allah, bânnè coma kalowarga sè saè, na' potona bhâkal dhâddhi auladan mubarakin, auladan sholihin, bhâkal dhâddhi na' poto-na' poto sè saè. Amin, Allahumma. La kadhung karè èkabin dâ' remma, du'aaghi mandhâr dhâddhi rèng binè' sholihah. Amin. Bu, sè ta' biyasa jâgâ malem ghân mangkèn biyasa'aghi. Kaulâ serrèng masènga' setiap pangajiân, pola kèng sampèyan jâgâ'â kol 3 cè' lessona, ta' mampu, usahakan sobbhu jâgâ sebelum adzan. Masjid Tarhim, "Ya Imamal Mujahidin," jâgâ sampèyan ka jeddhing. Akemmè. Jâ' dâ' iyâ mon ibâdâ iyâ. Awudu, Buk. Marè awudu, bhâjâng duwâ' raka'at. Napa? "Usolli sunnatat tahajjudi." Niyat kaulâ abhâjângnga sunnat tahajjud. Marè tahajjud, pagghun ta' adzan, pagghun ghi' tarhim. "Ya man asra bikal muhaiminu lailan, nilta ma nilta wal anamu niyamu." Jâgâ polè, bhâjâng duwâ' raka'at. "Usolli sunnatal hajati," bhâjâng hajat. Marè bhâjâng hajat, pènta ka Allah. "Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fir rizqi." Marè mènta abâ' dhibi' pottrana. "Allahumma ij'alna wa ahla baitina wa dzurriyyatina min ahlit tuqa." Ta' tao sampèyan ca' Arab, ca' Mandhâlâ padâ. Ya Allah, dân kaulâ nyo'on dâ' ajunan Towan, dân kaulâ bân kalowarga padhâddhiyâghi orèng saè, orèng bhâghus, orèng salamet. Na' poto bhâdhân kaulâ, ya Allah, padhâddhiyâghi na' poto-na' poto sè paraddhu dâ' ka ajunan, na' poto-na' poto sè tako' dâ' ka ajunan. Ta' tao abhâsa, jhâ' abhâsa pola ta' tao, Bu. Iyâlah. Iyâ, pola ta' tao. Loh. Mungkin ta' tao abhâsa. Ta' napa, Bu. Pola ta' tao. Abit è Pontianak, abit è Banjar, ka Madhurâ. Abhâsa ta' tao. Dina duwâ. Ca' Arab, pa, lo' ngartè. Dhâggi' aduwâ, pa, nè-bânnèyan, "Allahumma jannibna wa jannibna syaitan." Tèmbhâng ca' Arab dhâr-nyaladhâr sampèyan dina ca' Madhurâ bhâi. Tapè ta' tao abhâsa, Tat. Lo' pa-apa makè ta' tao abhâsa, mungkin lakar ta' tao. Ya Allah. Ana' tello', Pangèran. Sè nomer duwâ', billahi kèng sara rè. Pabecca'aghi, lo. Ta' mampu, Pangèran. Sènga'. Can malaèkat jhâ' èntep ka colo' ngaraè. Pola ta' abhâsa, jhâ' abhâsa, jhâ' ghi' berri' sènga' bhârâng. Bânnè akandhâ ka majâdi'ing rèya. Marè bhâjâng hajat pagghun ta' adzan. Ya karimal akhlaq. Ya Rasulullah, sallallahu alaihi Jâgâ sakalèyan aghi' totop kalabân witir. Niyat kaulâ abhâjângnga saroka'at witir lillahi ta'ala. Tahajjud duwâ' roka'at, hajat duwâ' roka'at, totop bân witir sakalèyan. Pènta ka Allah hajhâddhâ sampèyan. Toraèn, mon na' potona sampèyan ta' bhâghus, mon sampèyan la jâgâ malem na' potona sampèyan ta' obâ, Kholil Yasin èntarè ka Bhângkalan santap, Bu'. Kor ten-ghânten. Lha, jhâ' Allah sè adhâbu, hadirin. Ketika sapertello' malem nèka, "Wa hal min mustaghfirin, wa hal minas sa'ilin." Pola bâdâ orèng-orèng sè mènta'a satèya. Pola bâdâ orèng-orèng sè mènta'a sapora. Sementara rèng seppo binè' nèka ka ana', ta' osa kol 3 malem nèka mandhi. Pas kadhi napa mon pas èpènta ka Allah dâlem kabâdâ'ân bâkto sè mandhi? Sampèyan duwâna mandhi ka ana', pas ghi' mènta è bâkto sè tempona mandhi. Arampè duwâ' mandhi mon sampèyan kadhung aduwâ. Maka ta' kèra burung pottrana bhâkal saè. Jelas, Bu'? Sampèyan, Bu', kuncina bâdâ sampèyan. Kaulâ sering acarèta, hadirin. Syekh Abdurrahman Sudes, ma' dhâddhi ulama rajâ, sampè' mangkèn è kanto terkenal Syekh Abdurrahman Sudes nèka. Ternyata ca'èpon ghi' kènèng cè' mellèngnga Syekh Abdurrahman Sudes nèka, meller sara. Rèng seppona katamoy. Nah, rèng seppo binè' ngaghubâi dhâ'ârân èpabânnya' rè kèna polana kabâdâ'â tamoy. Dhâ'ârân la siap prasmanan, tamoy ghi' ta' dâteng. Bi' Syekh Abdurrahman Sudes nèka pas èngalla'aghi abu, pas ècèr-cèrè abu kakanan. Ta' nèng kakan kabbhi. Embung ghâjâ' sè peggel, èsarè Abdurrahman Sudes kènè'. "È dimma kakè Sudes? Kakè mè' pas dâ' iyâ, Cong. Èdu'aaghina, Cong. Kakè mandhâr dhâddhiyâ imamma orèng sadhunnya." Dâlem kabâdâ'ân peggel kèng sè kalowar bi' embu'eng, èjâgâ bânnè kalimat jhubâ'. Syekh Abdurrahman Sudes ètakdir bi' Allah apal Qur'an, èpangimamin è Mekka. Sampè' mangkèn bânnè karo imam, hadirin. È Mandala nèka mon para' maoripa sè èpettè' kasèt, kasètta Abdurrahman Sudes. Bhender? الفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر. ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد. وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد. Sèra nèka Syekh Abdurrahman Sudes, hadirin. Sèra Syekh Abdurrahman Sudes. Orèng sè toman èdu'aaghi bi' rèng seppo binè' è dâlem kabâdâ'ân cermet, peggel, tapè èjâgâ kalimat kasar ta' kalowar dâri lèsanna, bi' Allah èsembhâdhânin. Kaulâ bân sampèyan jhâ' pan peggel, bhâbhâl jhâ' èko. Apa bhâbhâl jhâ'? Mosèng. Tèngghu ana'na, iyâ dâ' karèna rambing sè èghibâ. Jhâ' bi' embung sè èghibâ la mosèng. Mandhâr na' poto kaulâ bân ajunan sè bâdâ è lembaga ka'dinto bi' Allah èpasaèya. Amin. Bi' Allah èpabhâghusa. Amin. Bi' Allah èpadhâddhiyâ na' poto-na' poto sè saè. Amin. Insyaallah, mon la èmolaè dâri pabrik ing saè, Ka'. Mon la dhinèka saè, insyaallah bhâkal saè. Bân na' poto nèka lakar kodhu saè, hadirin. Apa-napa sabâb? Karena manossa nèka bhunga kan empa' marghâna. Binè, dhunnya, tatangghâ, ana'. Atau ada hadis, "Arba'un min sa'adatil mar'i an takuna zaujatuhu shalihatan wa auladuhu abrara wa khulata'uhu shalihin wa an yakuna rizquhu fi baladih." Ca'èpon ulama, manossa nèka bhunga empa' nèka marghâna. Sèttong binè otabâ lakè. Kabhunga'an sampèyan nèka sè palèng rajâ sabâbbhâ rèya. Sampèyan makè bânnya' pèssèna, kèng mon sè binè alèssa acampo, ta' kèra bhunga, Ka'. Èngghi, pabhunga sampèyan neng bân kancana. Aghellâ'ân bâdâ è lowar, molè ka roma, sè binè mreddheng, èlang bhungana, tè. Bhender. Sampèyan ta' andi' pèssè, sampèyan ta' andi' lako, kèng sè binè aghellâ' tok ka sampèyan. Oh, jembhâr, Ka'. Tageppok è dâng roma. Tageppok è dâng dâpor. Tageppok è dâjâna roma. Ghenna' 2 arè bhâi pèkot, ta' bârâs berarti, rè. Ngèla para' ngana mala' ente. Kèng sampèyan makè ta' andi' pèssè mon sè binè jembhâr, jembhâr napa ta' jembhâr? Sampèyan makè bânnya' pèssèna, kèng mon sè binè' bânnya' tuntutan. Buh, ruwet, Ka'. Pantè dhung rowa ngoronyam pèng-kopèng. Tèngghu, Ka', èjâ-rajâ, jhâ. Akabin lè 3 bulân, tèngghu ghellâ' nga' rantèya ketthang. Ko' bân kakè akabin ollè 5 taon, ana' ollè empa', apana polè ghellâng, jhâ' rèngan kotang tung ta' èobâi sakalè, ko'. Jhâ' kotang potè ghir-pèngghirra dâgâ celleng kabbhi, ko'. Pegghâ' lagi sambung bân panèdhi, Bu. Makè bânnya' pèssèna ruwet, hadirin. Dhuli mellèaghi emmas, Ka'. Ta' mellèaghi emmas. Sè lakè' neng-enneng, jhâng sè binè'. "Arapa kakè mè' ta' nyambit todus, yâ?" "Yâ enjâ', Lè'. Kèng dhâbuna kèyaè lambâ', 'As-sukutu huwa dzahab.' Diam itu adalah emas." Dhâddhi mon sè binè', napa sè èkaterro meskipun ta' soghi, pèssè bâdâ, roma andi', sepeda motor bâdâ, nèka tennang. Sè nomer tello', tatangghâ, tatangghâna ghus-bhâghus. Sè nomer empa', ana'. Sè tello' nèka kennèng caraè kabbhi, Ka'. Mon bâdâ rèng lakè binè ta' bhunga, mon bâdâ rèng lakè binè ta' jembhâr, karna sè empa' nèka bânnè coma mabhunga, karoweddhân ternyata empa' kèya nèka sombherra. Mon bâdâ orèng abinè ta' jembhâr ghârâ-ghârâ binè, alakè ta' jembhâr ghârâ-ghârâ lakè, bâdâ carana, Ka'. Sampèyan andi' binè, èbâlâi, alabân, dâ' remma Qur'an menyatakan, "Wallati takhafuna nusyuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji'." "Wadribuhunna." Mon sampèyan andi' binè, binèna bâk molaè alabân, cara sè partama, bâlâi kalabân bhâghus. Èbâlâi sajân sara. Sè nomer duwâ', èrojhâ' ka polong tèdung. Èngghi. Ko' ta' nyaman, Lè', pèkkèran, kakè èbâlâi jân sara. Kakè tèdung è ampèr bhâi, ko' tèdung è langghâr. Ma' lè mèkkèr kapan bi'-dhibi'ân, Ka'. Rèng lakè' makè è langghâr kan ghi' bâdâ sè ètegghu'â jhuwa. Sangghâr, Bu'. Negghu' apa? Ta' èkapolong tèdung sajân sara. "Wadribuhunna," rèng lakè' ollè nokol rèng binè'. Tapè tokolanna kabâdâ saratta, sèttong, ghairu mubarrih, kodhu ta' alampat. Nomer duwâ', kol-tokolla kodhu padâ bân siwak, kènè' padâ bân thèk-enthèk rè, Ka'. Sellang. Apa cang sellang? Sellang nèka cem-macem, bârâmpa diman ghâllu. Bâri' dudiyem satengnga'an, agelper sakalèyan, matè. Nga' nèka nè kol-tokolla. Nèka ca'èpon Ibnu Abbas, kodhu padâ bân siwak. Sè ètokol ta' ollè alampat, kol-tokolla padâ bân siwak, pas sè ètokol anggota bhâdhân ka bâbâ. Dhâddhi bâdâ carana, tokol mellèng, dâ' iyâ, ro. Ngala'aghi lèntè. Makè lèntè mon jumbettaghi dâ' enna', matè kèya sè binè'na ghin kèbâ karang manjangan. Dhâddhi makè la lèntè pagghun ka bâbâ, bâdâ carana nokol nèng. Ètokol pagghun, maka, "Wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'atsu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha." Mon ètokol pagghun, cara sè nomer empa', sè lakè' jhâ' ro'-noro', sè binè' jhâ' ro'-noro', sè towa ma' lè ngurus mangkèn. Arapa? Kan lambâ' ghi' dâ' adâ' sè ngurus sè towa pana kabin rowa. Èngghi. Kan èpatoro' lambâ' rowa. Ghulâ matoro'a mantan lakè' kalabân sadhâjâ kakoranganna. Bhunten ghulâ nyo'on dâ' kalowarga è ka'dinto mantan lakè', jhâ' angghebbhâghi ana' manto, tapè angghebbhâghi ana' poto. Nyambit sèttonga. Siap. Mantan lakè' bi' dân ghulâ ta' èpalakowa bâto, tapè èpangowana embi'. Ta' èangghebbhâ ana' manto, tapè èangghebbhâ ana' dhibi'. Mon èpalako bâto tako' bi' règgu, mon pangowan embi' pakanè lalang, mon èangghep ana' manto sè ngoca'a ghugu, kèng mon èangghep ana' dhibi' makè nyongkottaghina ta' kèra cangkolang, kan èko. Kan sè towa lambâ' sè ngurus rowa, èngghi. Mangkana lamaran kan kodhu bâdâ tettel lambâ' rowa. Arapa? Bânnè karo mapolong sè ngodâ mantan, nèka mapolong sè towa. Mangkana mon rèng kona kodhu bâdâ tettel. Ma'lè sajân rapet, sajân abhuntel. Kodhu bâdâ pelotan, ma'lè sajân atoktok, ma'lè sajân atrètan. Ngèbâ'aghi bâjit, jhâ' ghâmpang aobâ, jhâ' lekkas ngejjit. Bâdâ dudul, jhâ' ghâmpang du-ngaddu, jhâ' ghâmpang mamadul. Pas èngèbâ'aghi gheddhâng, ghâbây ghet-sangghet bân dhâng-addhâng. Mantanna lè ta' aghuliyân. Arapa? Polana gheddhâng abuwâ sakalèyan, adâ' gheddhâng abuwâ du kalè. Marè abuwâ, pas matè, sè èkareppaghi sè kaduwâ, alakè sakalèyan èghibâ matè, abinè sakalèyan èghibâ matè. Mangkana gheddhâng sè èghibâ, polana marè abuwâ ta' abuwâ polè. Mangkana mon è mandhâlâ nèka bâdâ gheddhâng marè abuwâ, pas ghi' nyolbu abuwâ polè, pogher ta' bârâs gheddhângnga jiyâ. Dhâddhi mon la èbâlâi, èbâlâi pagghun, jân sara. Ta' èkapolong tèdung, jân sara. Ètokol, jân sara. Maka, "Fab'atsu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha." Sè towa sè ngurus, sè ngodâ jhâ' ro'-noro'. Mon pagghun ta' aobâ, ghâmpang, Ka', nyarèghi sak bundu' pabâli ka pabri'ing. Ngolak dimma lambâ' sampèyan rowa? Terraghi ka tongghâlla. Apa? Rèng lakè binè nèka padâ bân rèng ngowan sapè, Ka'. Mon sampèyan negghu' talèna macem èpakala'è, tèng-bhentèngngaghi, toro'aghi. Bhender? Mon macem ta' mon ghi' mampu, pabeccè'. Mon ta' bisa, bâdâ remma, mè' panyarè aghulubuk ètèng-bhentèngngaghi sampèyan dhi' kèng ngremmok dhâ-bâdâna. Dhâddhi, mon urusan binè, urusan lakè, binè ta' mampu, bâdâ carana kalabân cara tellak. Rèng lakè sampèyan ta' mampu, bâdâ carana fasakh otabâ khulu', bânnè tellak mon sampèyan, Bu. Fasakh, faskhun nikah. Sè lakè ta' aberri' nafako, fasakh. Sè lakè ta' cocok tèngkana. Arembhughân sampèyan ka sè lakè, "Ka', ko' kor tellak, Ka', bi' kakè, kakè bi' ko' èmellèyaghina sepèda. Engko' kor tellak, kakè bi' ko' èberri'na HP." Pas ngoca', "Iyâ, Lè'." Langsung dhâddhi khulu' nèka. Terjadi tellak, sè lakè ta' ollè abinè polè, sampèyan aberri' HP ka sè lakè. Dhâddhi bhâsana bânnè tellak, kèng padâ tojjhuna. Mon sè majembhâr, mon sè marowet nèka dhunnya, hadirin. Andi' sapè ngamok ketthok, ghâmpang, ngangsèyaghi todi', belli. Onjhâng tatangghâna. Ta' èabi', terraghi ka Bhângkalan. Mon sè marowet nèka tatangghâ, ghâmpang. Dina ka Sorbhâjâ, ta' kèra atemmo bân tatangghâna. Dina ka Jakarta, lo' kèra atemmo. Sè rèpot nèka mon ana', Ka'. Mon ana' sè marowet, dâ' emma'a ghulâ bân sampèyan. Èterraghiyâ ka tongghâlla, jhâ' sampèyan tongghâlla. Èbelli, yâ. Jhâ' bânnè sapè. Èdina'a ka Jakarta, noro' bunte', tè. Kan ruwet, mangkana mon ana' nèka tadâ' polè pèlèna. Kecuali èpadhâddhi na' poto sè saè bân soleh solihah. Carana, pendidikanna jâgâ. Rèng seppo binè'è kodhu bânnya' mènta dâ' Allah. Rèng seppo lakè' padâ, kèng sè palèng mandhi sampèyan, Bu. Paham? Rèng seppo lakè' perannya bersama pendidikan, kerja sama bân sakola'an. Kaulâ serrèng ngabâlâ setiap acara pendidikan, torè. Pendidikan nèka bânnè coma urusanna kèyaè, tapè tugas kaulâ bân ajunan. Kaulâ bân ajunan kodhu ajâgâ pendidikan. Cuman menjaga pendidikan kaulâ bân ajunan selaku rèng seppo nèka ta' kodhu ka sakola'an. Mon ka sakola'an kabbhi ta' buwâ' kellassa. Sakellas santrèna 40, rèng towana eppa' bân embung maso', dhâddhi tos 20 ropasa. Antara ket-sekket ka dâlem, kan? Maka carana ajâgâ pendidikan nèka ta' kodhu ka sakola'an, cokop dâri compo' bâng-sèbâng, kèng pottra nèka diawasi. Kaulâ serrèng ngabâlâ sanèka, hadirin è man-ka'dimman. Ana' dâteng sakola lem-malem, ro, tanya'aghi, "Maso', Cong?" "Maso'." "Sapa sè ngajhâr?" "Kèyaè." "Kètab apa?" "Ta' tao." "Mè' ta' tao?" "Yâ, kolè' ngalto'." Mon kolè' kètab ngalto' kan dâ' nyamana kètab, Bur. "Nolès kakè, Cong?" "Enjâ'." "Sanèka bi' sampèyan, Ka', lagghu' nolès, Na', yâ, nolès. Sènga' la, bi' ko' lagghu' ollèna ètegghuwâ." Mon sampèyan adhâbu sanèka ka pottrana, maka makè ta' ètoro' ka lem kellas, pottrana sampèyan è lem kellas pagghun nolès. Arapa? Karna dhâggi' kapan molè bi' eppa' ètegghuwâ. Sanèka, Ka'. Molè, tanya'aghi ongghu. "Maso', Cong?" "Maso'." "Cokop pèssèna?" "Lebbi." "Lebbi dâ' remma?" "Lebbi otangnga 3.000." Asango 2.000, abi' 5.000. "Nolès kakè?" "Nolès." "Tegghu, Cong?" "Tegghu bukuna." Lebur, Ka'. Aliffa mèrèng ka bârâ' dâjâ. Lamma mèrèng ka mor lao'. Cuman karna ana' la atoro' oca', maka ca'èpon ahli pendidikan èpakon berri' reward penghargaan. Mon andi' pèssè, berri'i pèssè. Arè, ombâlâ sè nolès. Dhâddhi, mon èberri' penghargaan, ana' nèka akan mempertahankan besok untuk tetap bisa berprestasi. Padâ bân na'-kana' menang lomba mangkèn nèka. Kan èberri'i piala, kan? Mon èberri'i piala, nèka taon dâteng semangat untuk pagghun noro' lomba polè. Bânnè karo ana'na, embu'ung sè acarèta ka tatangghâ samènggu ta' marè, tè. Tang ana' juara sèttong. Tang ana' ollè buku Upin Ipin. Tang ana' du kalèn lambâ' dâ' iyâ. Tatangghâ sè ngèdingngaghi tèghâ ta' bettah. Acabis ka Kè Fathur Rahman. "Iyâ, Kèyaè, ana' bungano lakar lomba ongghu?" "Èngghi." "Lakar juara sèttong?" "Èngghi." "Lomba apa, Kèyaè?" "Ngakan kerupuk." Abâca ana', Bu. Dhâddhi na'-kana' kènè' molaè soro nolès, pas nolès, berri' penghargaan, berri'i pèssè. Mon pèssè sampèyan ta' andi', alem, Ka'. "Bagus, Cong, tolèsanna kakè rè. Ko' molaè rembi' lo' toman nemmo tolèsan nga' ding kakè rè, ko'. Dimma bâr tolèsanna kamèrèng, dâi?" Polana mangkèn èalem lagghu' bi' ana'na aliffa èpaghentang, Bu. Jhâ' toro' kadhâng ana'na la nolès, sala ta' èalem pas èghighiri. Enga' koromong cacèng. Engko' maghi bhughâng tolèsan ta' nga' jiyâ, Cong. Sala dâ' tètèng, kèng ta' mella' bikinna matana kemma cang ana'na, billahi lagghu' ta' nolès saè, ko'. Jhâ' maghi nolès bikinna mata èpo'-capo', ko'. Bâdâ sè dâ' iyâ, Bu? Adâ'. Iyâ, jhâ' ngako todus. Dhâddhi, mon la saè, hadirin, bibitnya rèng seppo binè'èng èjâgâ, èpadhâddhi rèng binè' saè. Terros, ana' ampon kalowar, èjâgâ kalabân du'a. Rèng seppo lakè' bekerja sama dengan pendidikan, ngawasi pottra. Insya Allah pendidikan kita akan sukses. Na' poto kaulâ bân ajunan bhâkal bhâghus. Pas bâdâ è compo' ana' nèka torè jâgâ areng-sareng. Apa-napa? È sakola'an coma 4 jhâm, è compo' 20 jhâm. Jhâ' saarè samalem 24 jhâm, èkala' 4 jhâm karè 20, hadirin. Makè 4 jhâm èajhâri kètab, makè 4 jhâm èajhâri Qur'an, makè 4 jhâm èajhâri akhlak. Kèng mon 20 jhâm è roma ètorot maèn HP ta' ambu sakalè, TV ta' matè sakalè, aca'-kanca'an ta' lè-molè ètorot, ollèna è sakola'an ta' kèra bâdâ lampat ta' ghemmedhâ sakalè, Ka'. Apa-napa? È sakola'an nèka coma teori, sementara praktek ka'dinto bâdâ è compo'. Maka makè è sakola'an èbâli pendidikan, kèng mon è compo' ta' èjâgâ bi' rèng towa, ta' kèra bâdâ hasèlla. Jhâ' sala'aghi pendidikan mon ta' sukses, adâ' pendidikan ngajhâri ta' bhendher. Jhâ' sala'aghi kèyaè mon gagal, adâ' kèyaè ngajhâri jhubâ'. Ma' bisa ta' bhâghus? Kaulâ bân ajunan terlalu pasra, ana' sè pentèng la asakola, molè bhâghus ta' bhâghus ta' èjâgâ bi' kaulâ ajunan, sehingga menjadi produk gagal, mandhâr ta' saka'dinto pottra kaulâ bân ajunan. Amin, Allahumma. Pokol 12, Bu'. Arè bâktona jhârum lanjhâng nompa' ka jhârum pandâ' rèya. Pokol 12. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Pramèla ka'dinto, kalabân hadir areng-sareng sa'at mangkèn, ngèrèng sami-sami adu'a ka Allah. Mandhâr na' poto kaulâ bân ajunan sè bâdâ è Lembaga Nurul Ulum èpadhâddhi na' poto solihin bân solihat. Amin. Èpadhâddhi na' poto sè èlmona manfaat. Amin. Bân èpadhâddhi na' poto-na' poto sè tako' dâ' ajunan Allah, bisa ngibâ rèng seppona kaulâ bân ajunan sadhâjâ. Ompama bâdâ sè calaka, èangkès èghibâ ka sowarghâ. Mabhunga molaè dhunnya sampè' ka akhèrat dhâddhi lan-jhâlân kasalameddhân kaulâ bân ajunan. Amin, Allahumma. Saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa'. Sajhâm malem, Ka'. Ghulâ 3 jhâm ka compo' nèka. Pas tutup, torè. Biyasana compo' tokang bukka' ngetthok ghulâ. Pangajiân, Bu'. Mokka' bân Fatihah rowa. Mandhâr na' poto-na' poto kaulâ bân ajunan bi' Allah, akadhi sè èarep, èpadhâddhi na' poto-na' poto sè ghâmpang narèma èlmo, èlmo sè èkaollè manfaat tor barokah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma ij'alna wa ahla baitina wa dzurriyyatina wa thullab Nurul Ulum. Allahumma ij'alna wa iyyahum min ahlit tuqa wal ifaf wal ghina wal maut ala dinil islami wal iman wa ahlil ilmi wal khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahlis syarri wa ahlid dhair, innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ij'alna wa iyyahum min ahlis syafa'a wa min ahlis salama fid dunya wal akhirah. Allahumma ij'alna wa iyyahum min ahlil jannati wa adkhilnal jannata ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam fa innahu awwalu ma yadkhuluha. Warhamna bihi yawma yastasfi'u bihil khalaiqu fatarhamuha. Allahumma arhamna wa auladana idza sirna wa saru min ahlil qubur. Fa in lam tarhamna wa man yarhamna ghairuka ya mujibas sa'ilin. Allahumma ij'al akhira kalamina 'inda intihai ajalina biqauli la ilaha illallah, wakhtimna wa iyyahum bi husnil khatimah, wa la takhtimna wa iyyahum bi su'il khatimah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu rabbuna Ahmadal Mustafa sayyidil mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Nyo'on sapora kakalerowan, bâdâ sè ta' pantes, bâdâ sè ta' parjhughâ, nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.